na boigo egotoka constituency ebunge ya Nyaribari chache ase bono omosike Steve Arika oyoro mu MCA bwe wadi ya Ibeno anyarire kora omoyega bwokonekia amagacho ye chisukuru bunabono esukuru ya Irungu PG na boigo polytechnic ya Irungu yanyarire konyora anyarire gukiniwa erio kwenekinga aborokigwa bagosto aroro gosoma banyorire ogosoma okuya na boigo oende kiringa amache nachi gotoka ase chinsemecho erio ekero emeroberi agenderete imeye chisukuru echo enyare koba emeikeranu omosike Steve Arika nigo boigo arure okoboria gocha ase aborokigwa baria bayakorire ekerasi ge 12 na boigo batanyoreti amachibu akobagokie korende baranyare gokora emiremo ende bunabono ya maboko banyare goswa ase skuru eyu ya Irungu polytechnic erio banyare obwegeri igoro yechigasi chambaboko boigo nigo atebire ngochiare kwenekianga ewadi ya Ibeno yabire bosio ase amangana yechisemi na boigo oboriri abantu bande bonsi bache na kubwaterana kwenekinga abana banyorire ogosemi banyorire chisemi chisaine ase wadi yenero semeye motu bwate gwetere kanisa ya PH tubate polytechnic special school tubate secondary tubate kanisa tubate primary igo twache kugambanga na kitoko bwatera nasaba muna abantu bekenyoro kororanga Irungu ya Chirimotwe michando babwata balege tunugoro machitayo abana bagochandika gochiroche na magacho tarababia egatorenga kitoko bwatera kitumirana nabagambi nabalimu bonse nabanyakenyoro tulinga nchira. Mambo mengi tumeongea ya kuendeza elimu iende juu na performance improve, na pia tunashukuru community kwa sababu mmetupatia watoto, mko na imani kwa hizi institutions zetu, na tunaomba muendelee kuwa na hiyo imani ili institutions zetu ziendelee kusaidia wanafunzi. Pia yonko batebienga onye wakolte form 4 tetibia dibago kobera ka inchu Irungu polytechnic ntwachi polytechnic bere ntwate Irungu ntwate na Rianga polytechnic inchu egeragasi amagoko na indengo saba nga bwangoiga tujitubeke chi computer se Irungu polytechnic na Rianga abana namba kolte university form 4 na baroba ichegaiga binte bigano okobwaterana na gutwara moyo ekogera egasi amagoko gigwakana mono ochikubwa umuntu osomito kote university wa digiri koma tekorosia machi go system ekenyoronge konyike igo na abantu bekenyoro bali mutete gocha Irungu polytechnic Rianga polytechnic twagamba tugarequest mukabana bono ase ngikwanira se ward yane school research wakana yangi limwe shimunga mbuya muna ase nchari trikane rigori yechisemi kwa mwana nchindete ko imisa abaminto yaba isiko bara babange toira abana bita technical special muna Irungu abana mbaro bakwata se myaka ya 3 boni gaba utarane chigari lakini omwana okorete gasi ya obwalimu obere siko 13 full years atana konyora gasi yona ko imisa abaminto tyatobeka abana banyaka bakana chini institute cheito ye banyaka bagokonyeka kyamna boni gantu arenge meeting asigete mwana akabori goyo kote primary mwana akabora pi kama ko mogere ntobate namba yayo mogere ko matisi yaya nerura abakonye igo akakirwe simi atokobeka asa mama tatakere kobikwe bitacho igongo baganiria abaminto ngati tokore gasi ya singinche korenta na bitase Irungu polytechnic tigera abana betu banyaka bagosoma banyana masoma yara gukora 9